E manera nos a menciona un rato pasa, parlamentario pa fraccion di AVP Chris Dammers ta kere cu no mester subestima e cumplimento cu e plafond di gasto di ministerio. Segun e protocol di e Balanced Budget, esaki no por pasa 1.3 biyon. Esaki ta apenas uno di elementonan cu ta carga fundeshi di e presupuesto publico. Laga nos no lubida cumplimento cu deficit ambicioso manera esun di 2% pa 2016 y si esaki tambe a costo di un presupuesto realistico. Mas tanto cu ta por cumpli cu e elementonan normativo aki, tin cu atende tambe cu e rosea di institutonan manera CFT. Parlamentario Dammers ta evalua presupuesto 2016. Presupuesto Publico 2016 ta aproba y gobernador a pone su firma di aprobacion tambe. Parlamentario di AVP Chris Dammers e siman aki a señala elemento crucial pa evaluacion di un presupuesto. Ta e plafond cu a wordo prescribi den e Balanced Budget Accord, ta pone hopi enfasis riba esaki, cu e plafond no tin mag di ta mas cu 1.35 biyon y esaki a keda den 1.34 biyon, cu nos por cu e presupuesto ta cumpli cu e plafond maximal di cual e tin mag di ta. Y esun ultimo ta e deficit, e norma di deficit cu a keda stipula den e Balanced Budget Accord den pasado y ultimamente den e Landsverordening Tijdelijk Financiële Toezicht. Esaki ta pa aña 2016 ta 2%, aña pasa 3.7, otro aña e norma ta 0.5, mas pa locual ta 2% di aña aki tambe nos por wak cu a cumpli cu esaki. Adicionalmente, na momento di establece norma pa mantene gasto y entrada di presupuesto, esaki mester ta acopla na un liña di maneho. Parti den nos tambe esaki den presupuesto na maneho pa 2016, nos por wak cu esaki tambe a wordo refleha y discuti. Y por ultimo, nos por bisa e cifranan tambe cu hopi biaha ta wordo discuti den comunidad e si ta uno realistico si of no. Discusion cu cada bes bo ta tende den parlamento, discusion cu oposicion gusta, paso aki semper nan ta draai rond dje, cu e presupuesto no ta realistico, ta p'esey nan no ta vota na fabor di esaki, mas siguramente nos por pa locual te ultimo 2 aña. Mas cu esey, e ultimo 2 aña, de hecho, comparando cu 2011 ey, parlamentario Dammers a observa si e presupuesto a cumpli. Presupuesto hopi biaha bo tin cu haci un pronostico, e aña adelanta cuanto bo ta bay haya na entrada siguiente aña y cuanto bo gastonan bay ta. Hopi biaha bo gastonan, bo por controla esakinan door di corta y baha man na final di aña. Mas ta semper mas dificil di pronostico nan cuanto bo ta bay haya na belastingnan directo y belastingnan indirecto. Y riba esaki nos por wak, pa locual te ultimo aña, y si nos wak aña 2014, e begrote y e realisatiecijfers na nos por wak na 2014, di locual a presupuesta di cerca di 1 miyon na entrada, 1 biyon na entrada, nos por wak cu a haya un 25 miyon extra. Adicionalmente, e tema di discusion na 2015 tabata e cifra di entrada di impuesto. Cifranan cu mester a sirbi pa e fraccion berde como base pa discusion den Staten. Nos por wak cu realisatiecijfersnan, pa locual ta directe belastingnan a haya 46 miyon extra na directe belasting, a haya 18 menos na indirecte belasting, pa un balans final di 28 miyon na belastingnan cu a wordo cobra na aña 2015, si nos wak e realisatiecijfersnan. Kiermen, esaki tambe tabata cifranan sigur pa nos fraccion ora ta tin tur e discusionnan rond e presupuestonan y a para patras di esaki y tambe e normanan y aproba esaki. Giovanni Müller, Noticia Awe Nochi.